agama. Seulaweuet meusigoe deungon saleuem saban sari droe pintat keu pangulée alam Nabi geutanyoe Nabi nyang rayeuk, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit oleh Rasulullah nyang ka lheueh geuba geutanyoe umat dari alam jahé keu alam nyang peunoh iéleumé, nyang ka lheueh neupeurunoe umat kiban cara geutanyoe meuudeb siuroe-uroe dalam donya nyang fana nyoe, göt pih cara geutanyoe meumaté. Di likot nyang lom, takzim horeumat lôn tuan nyang lôn tuan hormati, Bapak Camat Kecamatan Krueng Sabé, juga lôn tuan hormati para abu, teungku-teungku, gurée-gurée lôn tuan nyang ka hadir bak malam berbahagia nyoe. Juga penghormatan lôn tuan keupada gurée geutanyoe, Ustaz Amarullah Arsyad Syekh, selaku pimpinan Dayah Ar-Risalah di Kecamatan Krueng Sabé, adalah di Desa Datar Luas ataupun Gampông Datar Luas. Nyang lôn hormati Bapak Geuchik Gampông Datar Luas meusigoe deungon aparatur gampông, baik phon tuha peuet, keutua dusun, keutua peumuda, keutua tuha peuet. Juga lôn hormati pada mantan geuchik ban saat nyoe adalah selaku panitia pelaksana Maulid. Beliau tadi berbicara singkat dan padat. Juga takzim hormat nyang kamoe peumulia Al-Mukarram, guru geutanyoe bersama, selaku pendakwah pada malam berbahagia nyoe adalah Ustaz Zulfahmi yang berasal dari Aceh Timur, khususnya dari Kota Idi. Insya Allah, bak duek-duek tanyoe ceukat-ceukat, beliau adalah salah sidroe santri, malahan dewan guru di Dayah Abu Paya Pasi. Alhamdulillah, mengucapkan selamat teuka ke Kabupaten Aceh Jaya, ke Gampông Datar Luas, Kecamatan Krueng Sabé. Juga kru seumangat takzim horeumat lôn tuan keu mandum mi ayah, syedara lôn, ureuëng syiek lôn nyang ka troh teuka bak malam berbahagia nyoe. Jadi, lôn tuan hana lôn sangka-sangka, malam nyoe na geujok bacut kata-kata sambutan atawa arahan dari Wakil Bupati Aceh Jaya. Tapi malam nyoe lôn tuan adalah nyoe gampông, gampông asli adalah di Datar Luas. Cuman lôn hana panyang mukadimah, karena untuk tajok watée keu gurée geutanyoe leubeh panyang untuk peue nyang geusampaikan. Cuma ingin lôn peusan bacut pada mi ayah banmandum nyang bahwasa jih tanyoe ka tameusah payah sejak uroe, sejak awal pertama adalah musyawarah peugöt rapat di gampông untuk melaksanakan adalah menyambut uroe lahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ka sukses, bunoe uroe ka lheueh tapeugöt acara zikir dan taundang banmandum ahli waréh, taundang banmandum masyarakat-masyarakat geutanyoe untuk menghadiri bak khanduri maulud. Malahan malam nyoe talaksanakan dakwah. Cuman tujuan malam nyoe dakwah adalah apa nan, untuk dakwah ceramah agama nyoe adalah selaku geutanyoe ulang kaji menyangkut dengan pendidikan agama. Jadi, dak singkira hana tapeugöt maulud, mungkin saja nyoe di geutanyoe jiôh that tinggai ka deungon pendidikan agama, jiôh that tinggai ka deungon sunnah-sunnah daripada Rasulullah. Insya Allah deungon na maulud lagée nyoe, na dakwah lagée nyoe,